Mba'éichapa? Péina jepiveguáicha ñamoñepyrũ jeýma ñane rembiapo ko'ápe Puhoe Sãso Radio Libre 1200 AM rupive. Kóva hína Guarani ñane ñe'ẽ omotenondéva Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. Che cheréra David Galeano ha pomoirũta ko aravo pukukue javeve. Jepiveguáicha roipota opavavetépe g̃uarã peteĩ ára neporãmbajepéva, henyhẽva tesãi, mborayhu, vy'apavẽ ha py'aguapýgui. Muy buen día a los oyentes de Radio Libre 1200 AM. Este es nuestro programa Guarani Ñane Ñe'ẽ, que se emite todos los sábados de 6:30 a 7:30. Hoy es el sábado 6 de julio de 2019 y como cada semana les deseamos a todos un buen día, un feliz día, pleno de salud, de amor, de felicidad y de tranquilidad. Jepémo ho'ysã'imi hína, ho'ysãiterei katu, ág̃a pe mba'e iporãvéva osẽta hína kuarahy, ha'éva pe ñanembyaku jeýtava hína ko árape mbeguekatúpe. Péango tuicha mba'e opavavépe g̃uarã ha jaikuaa heta ñande rapicha oikóva amoite okaha rehe, sapy'ánte ohasa asy pe ro'yeterei jave. Ha umi arérape jaipota hína upéicharamo ko ára tahenyhẽ kuarahýgui opavavépe g̃uarã. El día de hoy, sábado 6 y mañana domingo 7, en el Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní realizamos la jornada número 46. Jornadas digo porque son 2 días de actualización de los directores y de los profesores del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Muchos amigos, amigas, docentes y directores del Ateneo que ya estarán llegando de a poquito al Ateneo, proceden de prácticamente todo el país. Y como decía recién, pese al frío, hoy vamos a trabajar toda la jornada desde las 8 hasta las 15 horas y mañana nuevamente desde las 8 de la mañana hasta las 12. La idea nuestra siempre a través de estos encuentros consiste en actualizar, en facilitar informaciones, conocimientos, digamos, más recientes y actuales con respecto a la lengua guaraní, de manera que nuestros directores y profesores puedan aplicarlos en sus respectivos cursos en los distintos puntos del país. Upéicharamo ko'a guive, Guarani ñane ñe'ẽ guive rome'ẽma ore maitei horyvéva, sãmbyhyhára, mbo'eharakuéra, mbeguekatu oñembojáma ha oñembojavéta hikuái ko ára pukukue javeve Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme ikatu hag̃uáicha oñondivepa ñañombokatupyryve. Heta mba'e pyahu jaguereko Guarani ñe'ẽme ha ambue mba'e ñande ñame'ẽva jepi Ateneo-pe, umi rehegua oikóta hína ñomongeta kyre'ỹ, ñomongeta ikatu hag̃uáicha ñañombokatupyryve ojoapytépe. También queremos recordar de manera muy especial que el día de ayer tuvimos por una parte la recordación del aniversario del nacimiento de un grande de la cultura paraguaya, de la música paraguaya, como sin duda lo fue y lo es Carlos Miguel Jiménez. Y por el otro lado, también una fecha triste por el recordar el fallecimiento el 5 de julio de 2002 de un gran amigo, un gran hermano en vida, Rudy Torga, Gavino Ruiz Díaz Torales, con quien tuvimos la oportunidad de compartir muchísimas actividades a lo largo y a lo ancho del Paraguay. Nos apoyó intensamente al Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní cuando le cupo ser director de Cultura Popular del Ministerio de Educación y posteriormente director general del área de investigación vinculada a la cultura de nuestro país. Upéicharamo ko árape ñanemandu'amíta mokõivéva rehe ha upekuévo avei iporã ñamombe'umi kuehe omanohague peteĩ pohãnohára katupyry, hetaiterei tapichápe pytyvõ va'ekue ha akóinte ojepy'apýva opavavére, ha'éva hína karai pohãnohára Joel Holden Filártiga Ferreira. Desde nuestro programa Guarani Ñane Ñe'ẽ. Hacemos llegar nuestros sentidos pésames a sus familiares y el deseo de cristiana resignación. Mbo'ehára ha pohãnohára Filártiga heta tapichápe oipytyvõ jepe hekove pukukue javeve. Ha oĩ peteĩ ñane renóiva, mba'éichapa? Mba'etekópa?